بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدمير أقول من واحدة كما جيفي موضوع كي مفوتوك سالس فسفن باب أي التسباب التسمي لقاضي القضاة ونحوه. قاضي القضاة مفدا ننتك كيوم قواك نعم باب أد ميريك من برنامج كي مي درس كي أقول من كتاب التوحيد شرح فشاعين ساتي كوانا درس متاع كبيبة مي فوتو کے شرح أقول من فاهو كرم ميدا باي ريغا أقول من فوتو کے شرح بيرم باي موضوعا جنس سوانه فيلاولتن أدوسوا بيفلون غيتورو أقول من مي فيلاولة كيادة ميهون بس إثورا معلومات أقول من إنكي دسة علموغا إثورا أقول من دراسة كوران جهي دراسة كنتيجة أقول من كي علمي معلومات سيطور بجندة أي مين كم فيلاولة كي هم أقول من بيتران أس كيادينهم كوريغا فوتون ميك شارها بالا adi ituram hodan je chekkam gawanama eheniyam fettakun eheniyen ilmoring basmurtakum besemasselek hodagen kiyagen as sagun men de filawalta kemme embima in komme filawalaki tibe forna ituru maulumat ligwada gatum ge ituru algon menge ilmi musandikam sallallahu alaihi wasallam ituru genda wasilatem ei ilmu ifetum ge emme muhimmo asasaki kiyawadin ungannadin ilmu nuniya miha anekunnak dinima ituru aich nonna adi mirek babu gamoti qadinge qadi migota kiyum huddavegen veto sahih bukhari ga wardefa hadise nem furtuan musannif rahimahullah ge nafani vidala wa fi sahih an abi hurairah an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala إن أخنع اسم عند الله رجل تسمى ملك الأملاك لا مالك إلا الله. මේ හදීස් බස්ෆුලක මානේ කි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරතුක එම්මෙ නිකමතියගෙන්වා එම්මෙ මුඩ්දාර්වෙගෙන්වා හඩිවෙගෙන්වා මීහකි නොත නමකි إن أخنع اسم عند الله رجل تسمى ملك الأملاك ميهكا إمها ملكونجي معنى كي إمها very فراتك very فراتو بتوان أنكي ميها أي الله سبحانه وتعالى أي مالك يوم الدين أي كلامي مالك وريها تكتش ملكو دكما همه كن فراتك الله سبحانه وتعالى إم بما مالك الأملاك نوت ملك الأملاك إمها ملك مالكون جوس مالك تقولي بني مالك أي الله المالك إمها ملك وركان أي الله نسبة كره نمفلكم كبيما إسوي كره كلام نسبة كره تي إبر مچة دين إفراتو के मिल्क وركم كمچة मिल्क أبس فرات नोना एव तौहीद फुतका में मसल गेन्ना मेवनी अल्लाह एकवंत कुरमा फुशोरा कमे के ही एकलाम के पर मतिवर एहम फरातेक मैकम गोतुम अदि नमगे गोतुम बस कबूल कुरमा अलगुन में किया हिंगज में आ इबारत का बहुरवा का बेनम करे शिरको को बाय लफ्ज़ एम बे मिवस ए बावतु के कंतत उतरें इस्लाम दीनु का नहीं करबा फे कमेंगे अल्लाह सुब्हानहु व तआला लिबोडी के बार कुलग मच्चन अदि इतुर बारे दिबिगे वाकव देहवा बावतु के नंतक्यम एई कोम्में एना अदि अनेकाय केफद मीहेक्कन अकीदा गतुन कबूल कुरियस अदि नुकुरियस
aqida gotun qabul koffiya me samperigena murtadwa ege be shakkenne em aqida gotun qabul nokuris beer boshum e maana dehewa baawatuge nantakkiyun ei mi babuga musannif rahimahullah manaqurabba fakamaki e manaquramuge dalile gotun genna mani malikul amlakiyun ei hadis ka bayan kura fani la malika illa allah Allahu menui uriha takecce milkuegem wa faraten we malika ki Allah e maliki Allah kam ka wajjam ever majja milkori kan onna ebbes farate non nanakam mi hadis ka bayan wen edi e mi ge dashun den mi babu ga surukhiya genna fa masalai qadi al qudat asluga mita babu genna fa wani puri zamanu ka islami tarikh terega mashhur ilaqab qadi al qudat Abu Hanifa rahimahullah ge dariware kam gawa Abu Yusuf qadi al qudat ke laqab de e nang egote kiyaru lagabe egotu ema e kankan ei e kashigennuwa kantattakkama midenne hadis macca qiyas ko sheikh dekawada gannawa hanis mitanga hadis ga semoti maliko al muluk e lafsu ahkas he masale ki mi baawatu e kankan qiyas kurwa bayin ilmorin ege dashun denhuri daraja kankama shuddha nuwanekom vidalu fa wayruga bayin ilmorin mi gotan nang kyung fiwa den ege dashun huri bayik kankan maneki sida mi daraje nuda bayik gala nanta bayin ilmorin hudda kurwa misalaka qadi al qudat kyung kam gawine mes adi agumun terega mihar mi kiyawle jalalatul malik fakhamatur rais kala mikala bodati laqab taka idanta jalalat eves matwerikam gawak ema e lafsutak beedum kurabuma meduga ilmoring terega mi kommerserge khiyal tafatumenge enmas me hadis ka bayan kura miyo nang miheka kiyong ei hoddono ka ittifaq mas e agol mas enmas ya qiyas ko furi bayk kala laqab taka begoto figo ilmoring terega kommerserge khiyal tafat be fulun ei mi ehenihen nanta qiyas ko fur nantan ei emihunge niyatuge macchakkaman ega belweni vidala fes wahada kafebol egoto mi fotuge hashiyaga naqul qurafe abdurrahman bin hasan al sheikh vidala fani ibn kathir bidaya wa nihaya ga ei volume number 12 sofa number 43 ga bayan qurafe atarste ga nawawiswan aharuge hadisata utere tarikh li biruga jalalatud dawla he saljuqinge dawlatuge terega emiyunge verinnakkiyo namek terega jalalatud dawla as-saljuq jalalatu mane ki mativeri misalaka shahinshahul a'zam mitanga matanga shaykh muhammad wahhab rahimahullah genna fa ibahin ek misal ei qala sufyan mithla shahan shah ei arabin etiliya astaki farisi neven ei shahinshah emen kiya ei rasas kalunge ves rasgefa me mati rasgefano egota manu mi ge terega sufyan rahimahullah mi hadis ga macca bina ko shahinshah ki muddan wanaka vidalaka megotun hama bay beflon qiyas kura kurin denevin jalalatud dawla shahinshah al a'zam malikul muluk bi amri al khalifa al qa'im lillah mifada nantaka begotu wahadaka wa khataba lahu bidhalik ala al manabir minbaruga mi nantak migota kiyuni ma mistakun en inkar kur mistaku inkar kur ei ta'rif kurumuga haddufana adiikum bala ei mi terega ma'ruf mashhur kamekkam ganuat adi khatibun ma boda emis miuna ta'rif kurumuga haddufana adiikum bay bekarun dik wadaga ege so warapot fitne ufedun kumuga mi tarikh ga bayan kurefa adi masalaga qadinna fi guhrinna medu sual kurwi ege tereng abu abdullah صيمري الشافعي فرات غرب فاعدالكم أن هذه الأسماء يعتبر فيها القصد والنية إباوتك ننتكوغا مرادك يبلوين ميها النية قصدك مجش مثالك جلالة الملك جلالة الدولة متجلال الدولة إباوتك شيء شافد ننتو وقال الله تعالى إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا أين الله سبحانه وتعالى بقرة سورة طالوت أي ملك كم نندبا كملك مالك أي الله سبحانه وتعالى ملك
eves veri farah malik ebote insana ka nisbe korwaf adi baqarage adi suratul kahf ge hadde nuwana ayatuga wa kana warahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba ebamihunge korin dimawan anna veriyege malikegge navegge wahaka bayan kora ei dimawa komme nave ghasbun feriganna malikegge wa malik mitanga insana ka nisbe ko faumun ei fa idha kana fil ardi mulukun jaza an yakuna ba'dhum فوق بعض وأعظم من بعض එම දුනියේක මුලූකුම් වාකම කුර්ආනුක සොරිහක බයන් කො ෆවතුමු එහින්කම වානම එම් මුලූක පුරේ মানে কি එම් মালিক පුරේ අනේ মালিකගේ දරජ ඉස්වේ මතිවේ ඔතුමකි එයි එකසිගෙන් වාක মানে কি එම්මෙන්නකේ එද්දරජගේ මේ හොන්නෝනේ එකෙක්ගේ එම් মালিකෙන් අනේ মালিක පුරේ මෑවේ මතිරුමකි එකසිගෙන් වාක එම්ජම් මුලූකුම් දුනියේ ගුලේරුග ඒ වරුගද මීහායන් එයි අනකාග මච්චමුරි මාලිකේ ගුණ විදාන විතාංග ඒ ෆලගෙන්නාෆ وليس في ذلك ما يوجب النكير والمماثلة بين الخالق والمخلوق والمماثلة بين الخالق والمخلوق متاغا إنسانو تريغه ون درجة مච්චවුම දබුන් ඒක ඉන්කාර කුරේකම නෙවෙන්න මස අල්ලාහ මඛලූකුන්නා අලාකියා කමගානම එයි හගේතුවා ඉන්කාර කුරේනකම් همائك دم بدال الفن وكتب القاضي أبو الطيب الطبري إن إطلاق الملك الملوك جائز ملك الملوك إيقوت بنومكي جائز كمكي بدنوي نيتك مجرد بناوا ويكون معناه مالك ملوك الأرض همائك مرادكي دنياك ورنگ ورياي منكي دنياك ميهن إيس دنياك ولا ورنگ مچ وركم قرادي ميك واق دنياك ميك واق فإذا جاز أن يقال كافي الكفاءة وقاضي القضاة جاز أن يقال ملك الملوك قاضي القضاة كيوم هدين اسمدانغا أستغا ألقون من بابوغا قاضي القضاة كيوم هد نونكم بدال فوقوا قاضي القضاة كيوم هد كما بنيا إنكم كم هد يبونون ينوان دليلك أي فرتمان هد نونكم كبدالو إكچك مچ قياس كو فانك إتر قياس كرم علمي وتم أصولا ما وردي أبيغتن رواية فاوي الحاوي الكبير ليوبا فاوا ايغوتا كيوم هود كوربكم والمشهور عنه لهن مس بيفلا فرابن ور مشهور حادثه نقول كوريفا تعريف ويدالوي مي ابن الجوزي نقول كوربا فوي ادي همهم ابو منصور ابن الصلاح ادب المفتي غس بيان كورافوي اي نان ايغوتا كيوم امام الحاوي الماوردي حاوي غس مي نس مصنف එක මනා كوراف එකන් හිඟාදී ايغوتا كي جامعون تريغا جلال الدوله وريميها اكيا لقب එරුවෙකින් සමාන ගොස්සවෝති එබේ ෆ්ලායකි වෙරිමියා ගාත වරකින වදිනෙක් මෙවලේ আদি වෙරිමියාග වර ගෑම්මිය মানে কি වෙරිමියා යව ගෑක්කො ගුලිගෙන් මසේ කරම් දෙමි එන්නමස් මි මන් නම් කියෝ ඒ හුද්දවගෙන් නොවන කමෙක්කම ඒ ඉල්මෝරියා දෙක වඩා ගතුමු ඒ ෆහොග එබේ ෆ්ලා මේ රස්කෆානුගේ මජ්ලිහා ආසිරු මනාවෙක් ei nan rasgefana amile lakabegotu geroy mekama ippulano وقد امتنع من الحضور في مجلسي ايناගේ حاكمගේ مجلس اوم مناوege حتى استدعاه جلال الدوله في يوم عيد دين rasgefana جلال الدوله ge namu laqab rifawa emme laqab rasgefana eid duwoga ebe flaya dawat debani فلما دخل عليه دخل وهو وجل خائف ekana sekefano ebefla mamal mawardi e raskefano ka majlis wadagen iruka waram poda birflu ka wada ek honnai faare ka raskefano ka parak polo adabe difane ei raskefano ge amille eki lakama ebefla inkar pura purum faarega gelme difane ennames vidaloi timannage gaatuka kadegefano ge makanatai daraja adi timanna hori gulum kadegefano ge wada gannawa adi ebbes mihaka kadegefano e haggo bekkama kadegefano gabul kurwa gota khilafa beerbushun bas riti kollagen oluwalane nama timanne gabul kore gotuka timanna ge hirrussuma kadegefano e bas hengotuka badal kurbi ehmema kadegefano ge tir rayu
tigotan hifettu munnai haggokama deke wadage magoga saabete horumun timanne engi kashorwi kallega faanaki evves mihegge kurimatiga haggokama qabul gota khila kora gota khilafan evves ka olwala na befula nonka em ekamuga sobun timan manik faanuge arihuga kallega faanunge habata e qadar adi ihuna preves bodwege hingetikama raske faanu vida emei haggokama qabul kora gotega miha saabete horima ege sobun Allah subhanahu wa ta'ala ebe fulage daraja i makanatu e raske faana arihuga ves ufulla ennam sekama eke faanu inkar kurbi e laqab egotak nengeviti ابن كثير رحمه الله ودال فاني والذي حمل القاضي الماوردي على ذلك المنع هو اتباع السنة التي ورد بها الأحاديث الصحيحة إيقوتن لقب قبول كر مناكر بسببك صح حديث إفضل لقب تكيو مناكر فباتي ما ماوردي إما ميغا نبي صلى الله عليه وسلم ملك الأملاك كيو نهي كرونك مرادك ألغمنا بسنا في كرون جي الله سبحانه وتعالى ذات فلا خاص کرے باوتو کے ننتک ادے کلانگے خاص کر وافا بار فلو کے تیرے مل کرے کم تیرے انسانو ودگن ہنگا دانے کم بلے باوتو کے ننتک اکباو گئی توحید اہلورن رکھا تیرے اکباو جن افوغ روایت گناہن ودال وفي روایت اغیض رجل على الله يوم القيامه واخبثه ان روایت کے اسونی اللہ سبحانہ وتعالی حضرتگا ام روحی وڈگے نوا ekalaange emme kofa wodigen wa mihaki qiyamet doga adi emme dere nikametigen wa daru darajage mihaki malikul amlak emeheka kiya nandin mihik efoga bab musannif rahimahullah nimafani akhna ge ma kalima maana ge nafani ge maane ki ei derekamai nikametkam gowak hagituga migota nantak kiyon ei salafus salih mu zamanuga ඉස්ලාමුන්ගේ තාරිහුග ෆෙනි ෆෙක්කමෙන්නු අවුම්න ෆෙනුම් නබි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එම්මෙ අදුල් වරි සාහිබා අදි ඉන්සානුන්ගේ මච්චන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මෑක්කර එම්මෙ මතර සාහිබා එකේ ෆාන ෆෝගා ඊමාන් කම තක්වාය අද්වර කම ගොතුන් එම්මෙ මෑම් මිහකි අබූබකර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු තාලා අනු එකේ දෙ ෆානුගේ නම් ෆොලේ එකේ ෆානුගේ ලකබ් කම ගා සිෆාවති අමීරුල් මුමිනීන් خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم افوق وداغتي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كيف انس امير المؤمنين بڑت لقب تک انت کیا گنول میں متوری کمائی جاہائی مقام کے متوری کم بیر فشوں بے فون ندکا اینس میہ کا عدلوری کما میہنگے وفاتری کما تقواوری کما دیمبری کما මිස්තම් හිත්තක එමියුගේ හැබත කදර මතියරි වෙගෙන් බේර පුෂුන් එනන්ත කියෙන් ජේනම එම්මෙ අවලාකම් බොඩවෙගම් බා බේකරුන්නකි එබේක ඒ තිබෙවලුන් අඩොස්සවාන කිස්රාගේ රස්කේ ෆාන ෆොනොයි කොම්මස් මියකෝ රස්කමුගේ ෆරාතුම් මියකෝ මදීනාය කුරි දතුරුග ඒනාගේ සිකුණීගා මදීනා සිව කුරිගොයි ඒනා මදීනාය දතුරු කුරි ඒනගේ විෂ්ණු කුරි මදීනා කරාර මදීනාගේ වර්ෂාගේ බොඩ සාරතක කිල්ලාජක අච්චි රානා වර්ෂ මදීනාගේ වර්ෂාගෙන් සිෆාන්නා ෆුලුහුන්නා මදීනා තෙරෙන් අරාරු මදීනාගේ තෙරේ උමර් උෆාන්ගේ ගඬවරා උමර් උෆාන්ගේ හාරිසුන්නා මේ උරියා අච්චගෙන විසිකොටේ කොරි ඒ උමර් උෆාන්ගේ ලෂ්කරු ඒනාගේ කවමාහ මේ 4F ෆාරිස් කරාගේ ෆාරිස් කර ෆතහ කර හිසාව උමර් උෆාන් වාහක දියාමා උමර් උෆාන්ගේ හැබත එමෙන් හිටවක බොඩ ඒනාගේ රස්ගේ ෆාන වරස් බොඩ කිස්රා වරස් බොඩ උමර් උෆාන්ගේ හැබත බොඩ එම කිස්රාගේ එහොන්න කොයිලායි එතා එහොන්න සිෆාන්නායි ෆුලුහුන්නායි මිහුම් කුර්මතිගා සයිද ජහ ජහුමායි මේ හැබතයි මතුවරිකන් ඒනාගේ හිතුගා ඔය උමර් උෆාන දෙතරේගේ සෙන්න සුමර් මදීනා වඩාංගිර මදීනායකුම් උෆෙනෝ එබුනා කිල්ලා එබස් එනගේ සිකුණේ කොර එබස් අදි උමර් උෆානුගේ එබුනා ගඬවර එබස් එනේ කනුෆෙන ඒනාය උමර් උෆානු ඕද මේක රහීම විදාලොයි මෙන්දුරු ෆෝග වගුතු උමර් උෆානු නන අවහාර ෆ්ල දප්පා ශීරතුක තාරිහ ගම වාගද දෙකේ පා දියර උමර් උෆානු නේ ගහෙද්දට අවහාර ෆ්ල දප්පා එකේ ෆානු කණ්ඩි කාරේ දක්කාලා පුරි දෙන් මෂහූර් එම්එම්එස් දන්න බස් තාරිහුග ඒනාගේ ෆරාතුම් ෆාහග ගෙන්දියේ ඒනා බුනිකම අදිල්ත ෆාමින්ත ෆනිම්ත යා උමර්
e umar e kalek fa adlur wejjam ege sobun kalek fa aman kallif fetiwa adi aman kumo kalek fa tionne ahar kulappa algon med meulin algon men amele gedoru ga nunidik magmacche tanaka nunikmai mihunga akutakai mihunge ondagulugoso enno sebe fulo mole gawmuto ko ebe fulo lashkar to fonu bage hanguram kurum gende virus amille wasanu ga war amankama hingama je goluf hey ebe fulo ngi wada ganna miho gatulu kuris merius mihe hagga karagane gatulu kurun je rakam ko fano nan em bejam be fulo e hingama je mo goluf ema efo wadagen usman gafan radiyallahu anhu efo ali gafan ebe be fulo naki laqab gotun laqab arwanama ebe ma mater be එන්නමස් කංහිඟා දිය ගොතකී බේෆලොංග ෆාහුග දෙන් ඛලීෆායින් දෝහෙ දුආග ගෝසුම නුබෑවම ගොස් මීහුන්ගේ අඛලාගී කංක නැති ගොස් අස්ලු ඉස්ලාමුන්ගේ වෙරියක්ගා ගහුන්නන්ජේ මතිවර සිෆත ෆිලා ගොස් අද්ලුවරික නැති ගොස් අනියාවරිකන් ආම්වේ මීහුන්ගේ හිතෝග එමීහුන්නන් මීහුන්ගේ හිතෝ ගොන්න හැබතු කුඩල එහුරියාකම ෆිලා දියුමුන් beerun ituru haabaten ufadden jewne e haabat emihun ufeddi emihunge lashkaruge gadabarunna emihunge fuluhunge gadabarunna hama yaayekoga emihunge namuge matuerikam bodukoggenna enan diukoggen enamuge haabat bodukoggenna mihuriyakam ekkoggen mihunna beerubushun e haabat bodukuriyeduga mihunge hittaku emunaka haabatenne den hittakun haabat ettunima den emihun mi ikhtiyar kuri magaki mikala bodedi agabuda shehenshah ekota lagabata bodkoggen devkoggen eskepanuga nantin hataru flotugas nuliyevara etan bawa nantaka mi laga devkoron deru emismiunge hittakoga adi e kiyamihunge hittoga wes kiya komme farak wes nan diguegen kambodogen tibeni enna semismiye gecche puna kanno kare dem bone fiyan demmanuge bes enge ema midenne laqabtan asto algon men islami tarikh betere waden asoti इस्लाम फतहा के तेरें गुस गैर मुस्लिमुं अजमीन फारिसिन्ना रोम कराग मिबावत के लक़ब तक की मीहुन्ना मुस्लिमुं गुलुनी माने के मीहुन्ना मी एकुवेगें उलुम के तेरे के मीहुं के सगाफत के तेरें अलगुम तेरें आ एकंतमी एमीहुं मे लक़ब तंग ओदा पोति कुरिन देनवियं एमीहुं के बेरु फुरुना एतरे फुरु नेसिफे मीहुं कुरमते गा देक्कुमट्टका अद्लुवरिक नेम्मिय अद्लुवरिक दक्कनि ඕගාතරික නෙම්මිය ඕගාතරික දක්කනි හැබත බාර නෙම්මිය බාරු දක්කනි මිදෙන්නවි ලකප්තකයි කංකන් දක්කන්නේ අවගමන් තෙරේග අවගමන් ඉස්ලාමී තාරිඛ තෙරෙ මිදවද බෝති ගෛර මුස්ලිමුන්ගේ තෙරෙන් ෆාහගවි කමයි ගොතු මේ හගීගතුග අවගමන් මේ බාබක විස්තරන චේ නොක්තා කි විසාලක මියාගේ හැබත මතරිකම් බොඩවනි එනගේ නන්දි ගුවගෙන් එනගේ නමුග එත බාර ශරෆගේ ඉබාරතගෙන් හුරි මෙන්නෝ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ එකලෙෆාන තාරීෆ් को फाड़ के इबारत तक अच्छे क्यों एकलेफा नहीं पूरे बेकम एकलेफान की हित मिल को फवासाइला एकलेफान का मजलिस का मीउन थेदुए कोलतिबम से एकलेफा नहीं पूरे तिबेम आडो शान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मना कुराफ एक कमे को तुम अबू दाऊद रदियल्लाहु रहमहुल्लाह नेवा हदीस गवे इदाल खरज मुआविया अबी मजलिस किबन قال خرج معاويه رضي الله تعالى عنه على ابن الزبير ابن عامر فقام ابن عامر وجلس ابن الزبير دين بدالو ميتانغا معاويه رضي الله تعالى عنه نيكموداغين عبد الله بن زبير ابن عامر دبي فلونغاري نيكموداغتم فقام ابن عامر تدو وداغت اي معاويه کی خلیفہ مسلم فقام ابن عامر وجلس ابن الزبير يشين وداغين تدو ود نوغن فقال معاويه لابن عامر اجلس معاويه رضي الله عنه ودال ابن عامر يشينا मी रस्किफान मिहार बनाना आओ मैं नहीं रसू जमहूरिया है मुआविया के मुस्लिमों के खलीफा है विदालो यशीना اجلس فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من احب ان يتمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار ehni timang adohi me nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadis kurabati mistakun emihe kattaka teduma lobiko gamfi miha mane ki timanna bos wani me emmen teduma timanna edeni enage hituga ekama lobi kuran adi no tedu ejjam bolivesana mihun amelle kabul kokken ihtiram kokken teduma ko badula kan hote duye se rulin na daraja gene me wona mihun ene ihtiram kokra
egotu mistakun eenaya tedumuga teduma lobi kuramiha falyatabawwa maq'adahu minan nar fa eena narakan eenage tammati kashwar kurawushka narakan eenage tammati kashwar kurawurikame eenaya mistakun teduma edigen fimiha ehma ei argumentere gwara aadage kamekkum ga dekiye ehnames ei mistakun bodaw mehun emphasis magfur den mehun bodawe miho kem emphasis magfur den ena haddak mihe fenijjiya warfasa miha alaqwa me megotun nismiye ko faratum bes mihuna terek ma bodan ihtiram ko qadar ko engo sevar mihe neti ene siwan den tiwan nor mihe gunat damun go seme fon ene ke femvara size ole ena yadden ena ki den muli muriha kamage barakum ga hiwa hisab diyama yoti mihun ena alaw kuriyas me daraje mihun gedda mase ko genwa إن حديث جاء سويب عن أبي أمامة رضي الله عنه قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا على عصا أبو أمامة رضي الله تعالى عنه إدار النبي صلى الله عليه وسلم تمامن كتير نجم وداعته عصاي نبقى عصاي كا لينجي وداع عصاي جسم فقمنا إليه لأن تمامن كيفان فنون تمامن تدوني كيفان فقال لا تقوموا حديث كورين وتدواش كما تقوم الأعاجم عجمين أميهم رسس كلام أنم فريما رسس كلام ونيما تدواهم كذابن وتدواش يعظم بعضهم بعضا أميهم إبّك أن إبّك حابة بدو كرم بين ميسمهم ونيما إهم تدواهم تبامهم تمان كذاب فانا مد عمل نكراش هم أي كم بفلت أي سيد ولد آدم يوم القيامة قيامة دو آدم قدرين صاحبان أي هريها إنسانون هريها رسول بيكلون شفاعة الله حضرتك دنوان الدنيا ما إن هريها بيكلون بس كري ودانو كم فستيه وداعة تيما الله تعالى حضرت الشفاعة تاكن قيامة دو نكمة وداعة نوان كري وداعة صاحبان المقام المحمود كبريا حمد لله مقام كبريا الله فدي هم ما مخلوق صلى الله عليه وآله وسلم مكلمة نذكر مني متدواش هم بما إك فانا إنسان غيشتون دين إكشي كنوار مقامه ألقول من ترى ميهو كامل لبيعة تمام إدوما كي حقيقة تبغى بس بڑا كمان يبرولك دين تدون كمسألة كا بيفلون جنوا نبي صلى الله عليه وسلم مي خيبر هم قرام أحزاب هم قرام فوقا एक ऐफान होंगे सहाबी सआद बिन मुआद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बनु कुरैदा हुकुम करे बनु कुरैदा मसला को फैसला करब एक ऐफान उन नबी जहां बे मस्जिद नबवी अनस को फलबी हम कुरान के तीर एक ऐफान हश कोलंगरा दिन यहूदीन ना वाह देखि में बुनी ति मम्में इतरे हुकुम कुरान में का बे वाह देखि में एक ऐफान एरो नमकी एमी होंगे वंगा के बेफुले एमे बोनी तमन एक एफान हुक्म रोहे में दें एक एफान के ने हिमार के मथी ने के मा जो हदीस करे कोमो इला सय्यिदिकुम के बामें के साहिबाय तेदुआश मी बसफुल बेफुल नंगवा पै बेफुल एई कोम्मेहिं अनेका के हितु कायफद इहतराम होयगेने नो आदि मीहुं मियार में तेदुआहिं एवस कमेन्नति हम कोलम हुरे तेदुमु के बदलुगा इशीदे मिहे गाता मिहो कामा एने तेदु सलाम कोल्लु मट्टका मिसाल के तेदुआ तेदु नूनियां सवारी का मिहो के कोमी बिम्मति तिब सवारी गामा एने बालन तेदुआ तेदु ए मीगे तेरे नोन्न को बेदाला देखो तो मी दलील गेला अदि बय फुडुं मी हदीस के अलीगा तेदु मकी मस्सेनो को स्विदाला फबरेनो स्मितांगा नुक्ता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस करे बसरो को बड़ बरोएनी कोमो इला सय्यिदकुम तिबामुं के साहिबा ए बलि मीहेकम गवाती ए बेफुड़ा हिमारुन बेलुम तेदुआस ए कयफाना वडागती मा खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेदु मना कुरबा फदें इतुर सय्यिदक तेदुआम इहतराम तेदुआम अमर कुरबुं ए आगुमन्न ए तीगोत विदा हदीस कुरबान कम कबूल नुकुरे एन स्मिदिन नबी मिसालक मिय किशी देनी इंदा मियो कामेने सलाम कुर मिसाक तेदुई
සරම් කොට මන්නද වාහදක් කලකට තෙදුයි ඒ එක කොළකුල රණක ඉෂින් දෙක වාහදක් ඥානින් බදාක බේදෙවි කොංකොසෙදා නෝනියම් ඉෂින් දෙමියකෝ සාකලෙතන කමියෝ ගැසිනේ වේනෙත් දිනෝනියම් මේක බාලන්තද ඉනෝනේ කොම්මස්කාල හාජත කට්ටක එන තෙදුවා තෙදුම් ඒ මීගේ තෙරේ කරනවා නේද සම මීයම් වනේම හම සීදා එප්ස්කාල හරකාතෙන් නැති මුදෙන්ගෙන් හම එක්තරාම්ගේ කොතමි එබ්බේ කණබ්බේක තෙදුවා තෙදුම් ඒක බොඩක් මේ හදිස්තක බොඩ මනා කරවා නෙවන් එමෙ මයිකාර කංකමක අලගොම රක්කා තිරවංචේ කංක දෙම් මුසන්නිෆ රහිමහුල්ලාහ බයන් කරහන් ෆීහි මසායිල් හතර මස්සලෙන් හතර ෆාදාන් බාබ්ග නිර්වා ෆයි النهي عن التسمي بملك الأملاك ملك الأملاك بفدي نانكيوم مناكرب بيوم بابا همهم ديوان بدالو فواني إنما في معناه مثله كما قال سفيان همهم إيمانك وإهن ننتفس مناوكم واكم أي سفيان بدالو فدين أي شهن شاه متا بابك مصنف جنا فدين قاضي القضاء إيكوتا كيا أولون إبفلا غني ريوادا متانغ فتو مصنف كما إنكار قرافة الثالثة التفطن للتغليظ في هذا ونحوه مع القطع بأن القلب لم يقصد معناه ميتانغ معاسم وعيدك بسفلا مدار من سمالو اي الله حضرتك ام دبوگم با اكلام حضرتك ام كلام كوفا ولگم با ميهكي مبدي نانكي لقب دي ميهكي ميتا بيان کو بوتم يارميا سمالو انجي هم مع القطع بأن القلب لا يقصد معناه مهم أو منege hitum egoda gastu nukurikam ga vinames beerpurun lafz egoda beenukurum sei rangolo kamenuk الرابعة هتر وني التفطن أن هذا لأجل الله سبحانه وتعالى مهم أو من بيستنجي نكتاك ميكم معنى كروني الله سبحانه وتعالى حقك أراغنويت أدي أول ميكم كيوم هدنوي إكلانجين حقوكم واكمكم غهاميكني واتي ميباوتو كنكن මේ අවගමෙන් රක්කා තිරවංජේ මේක මේ හදිසයන් අවුන් දන්නවලා මේ බා මෙරේ නිම්මාලානේ එයි මේ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අරිහ බඩාගෙන් බේෆුලුන් තිරේග මේ අබුල් හකම් ලකබේ ගොතුගා කියුන බේෆුලකෝ බඩාගෙන් බේෆුලා කවුමක මේ හොන්නායකෝ වෆූතන් අයරුගා ඒ බේෆුලාය අබුල් හකමේ කියාති නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බේෆුලා සවාලු කරේ කීවෙගෙන් තෝ කදෙක් ෆාන අබුල් හකමේ කියේ ايدن بيد حديث كره ان الله هو الحكم واليه الحكم الله حكمك اله ر حكم بالكون نمتي كذلك فانا كيفكن تو ابو الحكم كيه فقال ان قومي اذا اختلفوا في شيء اتوني فحكمت بينهم فرضي كلا الفريقين دنوني تمنغ رشميون قومك ميهم كمك خلاف الجم تمنغ اثر انن اما තිමන්න දෙක මිහුන් තෙරේක ෆයිසලා කොන් හුකුම් කුරීමා දෙබෑමියුන් ඒ හුකුම රුහෙ තිමන්න එම්ම අනිමුවක් දැන් අදිස් කුරේ ෆකාල මා අහ්සන හාදා අදිස් කුරේ තී හාදා රංගල කමෙක් අනක මිහුන් තෙරේක තහකීම් ගොසෝලු ෆයිසලා කුරුම් අද්දෝරි හුකුම කුරුම් හාදා රංගල කමෙකෙත් එමේ කම එකේ ෆන් තාරිෆ් කුරේ දැන් අදිස් කුරේ ෆමා ලක මිනල් වලද් තිබාගේ දරින් තිබේ قلت بدالتي من النيم شريح ومسلم وعبد الله تيمن نغتيبه تين دري فريهن دري ولد مانك فريهن دري اي شريح مسلم عبد الله مي تين كودين تيمن نغتيبه دري كوت قال فمن اكبرهم دين حديث كرهم بجا ايگترين ام دوشي كاكو كون دري قلت شريح تيمن النيم شريح قال فانت ابو شريح دين حديث كرهم بجا امتي ابو شريح माने कि अबुल हकम नो कियास एफो कदे फाणु के पुनिया की अबू शुराई ये में दोट्ट को दरफ्लो नम एक फाणु पुनिया बयान करे में हदीस वा करे अबू दाऊद ने मेके फाण इनकार करे कोम कबत अबुल हकम क्यों ए हकम है अल्लाह होइमा अल्लाह निस्बत वा कम मिहा निस्बत करे में हिसाब करे एक नहीं करे वे नमस ए तहकीम उसूलुम फैसला करे एक फाण ए तारीफ करवा आदि पुनिया को तो एक फाण के में दोषी दरफ्लो नंग पुनिया को समझ सही hadis kuren abu shuray memes dehe ko debat kan antakum algon men ekari wanje kan evsale ga fikura ga sagum nannan eim befle ga aqida ga tiwanne ki allah ga daraja evor me ke hi ko fonan ehen deki gennon ennes alfaadu ga lafsu ga salgon men efa daraj takun je rakka tiriwa tawadu erwima allah algon men ufulla man tawadu lillahi rafa'ahu allah الله أنك تواضع الجميع كلام جينا وفلون هنا يستون يتوق عبد لبان هنمش
බොඩාවෙච්ච කම ගවානම් මෙහෙන් හිටවග එනම නෆරත් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලබ්වාන බේර හුෂුම් කිතෙන් බොඩ ආබතෙන් දෙක්කමග වීනස් මෙයාසම් මොලගොන් මෙන්ගේ මේ බාබනි මාලන් දෙංගන්න රේක ඔබ වහද කණි අද පෙර ෆොතුගේ සාලි සවන බාබයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ඉස්ම ෆුලතක ඉහ්තිරාම් කුම ගවාහක අදී ඒ කලාංගේ නිස්බෙක් කීවා නන්ත බදල් කුර්ම ගවාහක මංගේ බාබ هذا وسبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.